Ariko uyu mwana jewe angana kurya antesha umutwe mu rugo rw'iwanje, oya, nicyo akunda. Ngomba kumukomesha hamwe wenyine azotakomoka. Sinzosubira kumesa, nta kintu na kimwe cyo ngaha mu nzu uzosubira gukora. Kazima ata n'umukozi ahari, azobikora ashaka, azokora icyo ashaka, na se wiwe ashaka yimubwire, nyamba ari se wiwe nyine. Niyera, Niyera! Sa. Nyaruka ngaha. Uri mu biki wewe Yohana? Kwego ushobora guhamagara ntiwitabe, nta nuko wishura. Akagari usigaye ufise wa mwana we, burya wowe mu minsi ugiye kumbona, uravyumva? Wagejejemo aho utagiye n'indero, kwanza uraza ugahagarara hejuru, hasi ni icazo hasi. Shaki. Burya kweri ni hatari. Urazi ko wa mutipe ariko ndamukuramo vyane vyose. Sinazi ngo urakora birya ntibiva mu muntu. Je nzobimukuramo. Agava ngo siraraba ntiwera. Je nzobimukuramo. Gerageza. Shaka mu kanya kiraze kundaba. Ntabwo simbona igituma yanateze yambesha kureka ndamurondera. Waraguhenda n'ububi nawe wumva yagukunda. Urivugisha. Wowe urazi amajoro ndara ntasinzira. Mwanya wose mu maposti mu ifoto yiwe nguma ndaba, hama nawe ukavuga ngo ntiyokwemera. Ndabizi bizomuvamo. Ahubwo ndamurondere kwanza, kuba yemeye kwanza no kuza kunyitabira amakibazo ko atayisiba. Kandi araza. Ariko Gadebo nawe urantangaza. Ufise umwete w'umusazi kweri. Urabona ko yogukunda. Eh? Ndabwiye nta makuru ufise. Abandi bahungu warababuze kandi mbona hari abahungu baba bafise na fresher. Nanje nakubwiye ibijya nyene nta wundi. Koko Imana irihangana kweri. Urabona ko tukwicarana nawe ku ntebe ubu, ikintu cyo womenya, utegereza kumenya yuko uvyuka mu gitondo ukoza ivyombo, ugakoropa inzu, hama ukaraba n'impuzu zicafuye ukazimesa, uravyumva? Reka niho ndiko ndabwira, ntunyumva? Utegerezwa kumenya yuko ivyo utegereza misi yose kubikora. Ikindi womenya, siwe gusanga wicaye ngaha mu ntebe uriko uraraba amateleviziyo, uzombona jewe uwo ndiwe. Ikintu cyo womenya, ntegerezwa kubaho jewe nk'umwamikazi: uteka icayi mu gitondo nzanira nkanywa, ungaburira. Subiye gusanga ngaha muri salo n'umugabo wanje ngo muriko murakina za mayayaga, umenye ko utari umwana we wanje. Ivyo vyibuke kandi ntunavyibagire, uravyumva? Urya si so wawe, urya n'umugabo we wanje. Jewe mva no mu maso ningoka, nyarutse. Mbe nakubwire nawe umanura gute, ntabyo nopfa nemeye. Ujya mu buhungu naramwishyizemo kandi ntazopfa mvuyemo, nzo maka maka nawe muziki ntacyo ntabyo nopfa. Jewe nzokureka. Aho urabuze abandi wokunda. Usese urukundo rwawe kuri burya mutinga. Ntacyo nta na kimwe, ndabizi nzo. Sinakubwiye ko ngasiraba ntihwera. Ivyo biragusha. Jewe uzomaramara mbona. Ahubwo ndamurondesha, arazi ko mwene yateze. Gerageza. Wi ah, washa ndagukumbuye kweri, wampevye ahubwo wampenze ko utaraza. Eh, bwira ushike sawa, uca umbwira. Miss you too. Eh, karibu. Nakubwiye. Eh, abo mwe muzoza mwicara ngaha anye mwe muzorongerwa na zino ntebe izi. Gusa n'ico mvuga ngo mbisa ndakubuze. Urahazi. Jewe numiwe no kuba. Ntabwo sha nakubwiye, raba vraiment urakunyene ngaho uhaguruka ukideplasa ukaja mu cumba ntihakire umushitsi mw'abakobwa bundi abahazi yanyu yoza agaca nawe umushima. Aha, jewe. Ha? Je sinotima bashinganye kweri. Hoci rero genda. Bye bye. Turasubira. Je ndabona uwo mumama ariko aratangura kumpindura. Rero basha nzobibarire papa canke nzoreke. Mbe ndabinyarutse ntasange ntarabimara. N'amazi urayasesagura umengo nayo iwanyu. Ayo mazi urazi ukuntu ariho. Ivyo navyo uriko uravuga ngo uzovuga n'ibiki? Urya n'umugabo w'iwanje si so wawe, uravyumva? Uze wihendukiye n'amata yo hasi ndakwereke. Nzogucurika. Ndaje. Karibu. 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 N'akazuba kari kenshi rero aho mwibara. None sha nawe kweri wawe wantebeye. Isaha yose iheze ndakurindiriye. Nawe nukumwe nari ngomba nyenera mu maso nkeneza dore ry'ubupfeko. Oya, urumva ingene vya vyagenze. Aho mw'ibarabara hari ama embouteillage menshi. Urumva rero vyateye bigorana, urumva urindira nyine kajabuka. Rero bashaka kumubaza ngo ndi umunyamisozi, kumbe naho haragoye kugenda. Karibu Niyo rero. mpamvu. None tubazimanike. Sha nta na kimwe mfata kubera mvuye muhira ngize nta na kimwe. Oh. Chéri, umwana rero ubu ni sawa. Meze neza. Umeze neza. Umengo muri ino minsi ntibimeze neza. Ya, mwene meze neza. Ni sawa ni? Ndagutamiye. Noneho kibugenda neza. Ndaje. Cunzanire amazi yo kunywa. Hama rero Kevin, burya kweri nawe umuntu agwanura. Impanuro? Eh. Sha nanje naje numva izo mpanuro zawe buri. None Kevin, uravye burya butinganya ubuze gushika nahe? Ya butinganya. Sha oya, nta na hamwe buzonshikana, gusa urumva nanje niyo mpamvu ngira mfata ingingo yo kubiheba. Ni ukuri vraiment arawubivemo kuko jewe birambabaza rwose. Burya rero Debo, je mama kuko ntunobivuga, mama akongera wurereko. Bana birya bintu vyo gutinganya. Je ndavye ukuntu petit frère wenyine aguma yidoga. Je nanje nabikwegeye mu ntara rya Ruhungu. Ego mama mukoje harya nabikwegeye mu ntara moje. Gusa ndavye ukuntu wewe nyine umba hafi. Je ahubwo nyereka inzira nobica kugira ndabihebe. Ni ukuri vraiment ni kuraba nyene ukinjira mu rukundo, sinanakubariye je ndahari kubwawe. Urumva rero bica bigenda. Wewe uranyereka inzira nocamwo kugira ndabihebe. Rero kuri Kevin, ndakubwiye jewe vraiment unyemereye ukarekana nawe ukarekana na kirya kiramo, ni ukuri je nokubera neza inzira yo kwiba, ni ukuri nokubera kila kintu co cose ushaka nokikubera, mugabo ukiveko nyene ugihebe, ni ukuri vraiment urabizi ko ivy'iwe bigoye. Niyo ko mama waciye agenda kandi nabonye umenga ntiyakuraba neza, bimeze gutya. Ni sawa. Murahuza? Ubu nta araguhereza amata nkuko bibereye? N'umukara? Cyangwa uriko uramera? Hasi ndaguhereza. Vyaseri? Sawa, je nzoba mbona ivyawe. Nogenda gutamiye. Ego mama muko, je ivyo bintu ndumva kubivamwo vyomera nk'ibingora, kubera umaze kwinjira mu urya mwuga wacu w'ubupete biragoye burya kubivamwo. Mbe yawe kuvuga ngo uzomba hafi, mama kuzonkunda nk'urukundo rungana gute? Kugira jewe nyene mbeho nzi Debora azonkunda urukundo rungana uko. Mama uko Kevin, ndakubwira urukundo nzogukunda. Nawe urabibona ibintu by'abantu bakundanye, ni ukuri nzokuba hafi, ndakuganirize, ndakwereka urukundo. Nawe urabizi abantu ibintu by'abasheri ishusho, nawe ntuca ubibona. Nzokwibagiza bijya byose biri hariya, byose bigenda kubera urazi uzoba uri kumwe nanje, nawe urabyumva. Hasha ego kweri, jewe mama kunyimbo kubimbwiye ariko bizogenda. Je ngira ni ndabe ukuntu nzokwiga kwikura kurya aramuji. Gusa wewe ko wavuze ngo uzomba hafi, uraraba uzombe hafi nyene. Kubera ndazi ndagufise ngira ntacyo nzobura mu mama. None uyizi nyene. We reka nje kuvyiga ndabe ingene gwiramuji ndagwikura ko na kare nta muhunga w'umupede birya sivyo. Ikintu nibutse, je nagomba kwirinda gusaba ikigongwe kurya kuntu naguma ndagufata urya munsi, nirya minsi waza uraza umbwira harya mama mukuru, urumva ndi muri birya bintu vy'ubupede. Wamenga nyene uriko urangora. Je mama ko ndagusavye imbabazi kweri. Rega kibeje ntacyo byari bintwaye, kubera nyine ko nari ndagukunda, nabona ko ari nk'ibintu by'ubusa nyine, nabona ko ari rwiramuje nyene. Je nta kibazo kweri. Je nangombye kwisabira n'ikigongo nyene kugira dutange urundi buzima bushasha, mbe Keve w'ubu ana Keve wa kera. Keve wa kera ndamute. None wumva nanjye ndagiye kubera Debora. Ah, wow, vyiza cane. Ahubwo mama mukuru, singiye kuba Keve wenyine, ahubwo ngiye kukubera chéri wawe. Je nanje vyongerera gose. Ngiye kukubera chéri wawe, hamwe turi kumwe azovuga ati: "Kweri rya couple ndabona irakundanye." Nukuri sinumva ungene kuko uza kuraba umutima ingene meza, ndaryohewe bimwe ntazi ingene ndabivuga. Ntajya Imana iranyishura ziba igifungo namaze wewe urakizi. Warasenga sha, uratura mama. Yo. Nimba warasengeyeho. Niyo mpamvu ubu nawe tuza turafashanya kugira dusenge urukundo rwacu. Nta ribi, nta gifu. Okay, Debo, ndabashimiye ukuntu mwanyakiye. Ngira nikebanure gatoya. Na nakimwe mugaje nzosubira kumamagara Debora niho nkoze. Oya, basi nzozaza kwitwa chéri, nta gifu. Na nakimwe. Yego, sinzi ko mumperekeza. Ndabarenza imitwe y'inzuzi, karibu kandi. Sawa. Ukora gusigara n'umwamikazi utagiye n'isoni, woga wicaye hasi ngo narakuburiye sinasubira gusanga wicaye ku ntebe z'iwanjye. Hari igihe kumenya ngo ntiwumva we. Mbega isabuni uratobanga, ugashyira mu mazi ugakuramo, ugashyira mu mazi ugakuramo, uraza amafaranga zibugwa wewe. Ubu rero usigaye woga wicaye, uri umwamikazi, nta ngorane n'imwe wewe biguteye. Isabuni uraza amafaranga zigugwa, isaha yose ugashobora kuyimara isaha yose uriko uraga ukuguru kumwe wewe. Narakubwiye ngaha iwanje uzobona. Kandi icyo sinkeneye yuko turamenyera ubu nyene usanga wavuye no ngaho. Kei! Wa mana uyo. Jewe nyene bagiya. Mana. Yo. Kabazo ndamuvugishe basi, ndamaze ko basi yo yarenze kwikaburimbo. Ikiva nyemereye cyane. Nubundi muntu. Bash. Ivuka ry'imbwa ritibuka ari hirya. Kera naze ndazimuhe. Ko nanamuhamagaye ntanyitabe, ndamurondera. Ambwire kwe. Hewe, icara ngaha ndakubwira, ukajya mbwa ritibutse rihiye. Hewe, Keve wanje, ndakubarira uza kwishinga wicaye ngaho, Imana yishurira kubwira. Yego komana ba yemeye gute ivyo yabivamo? Ndakubwiye yuko yabyemeye, none utazi ko ubu abari ngabamagara chéri. Abasore buba nzabamo. Werindira. Abasore yaguhenze. Ntinge mu kanya naho uraza kubona tu message turi romantique nawe. Yo. Urabizi. Ivyo birasanzwe nundi. Nyambaro wundi Keve uriko urambwira kubera muji wiwe. Nyoza ni nkuru niko ndagutera. Babe bagiye ko gogo yambwiye ko baguma basomana. Yo, yamuhevye, wihangane. Nzabamo. Yamuhevye. Reka ndakureke. Banza usome kwanza kano ka Umutinganyi. message, banza ugasome. Ivyo si bisanzwe, ako n'agahararo ntunze. Ubwire udafise bunuma, ubu urabona hazoba yasomye, nzoshika ndakwereka. Sinabwiye ko ari agahararo. Wewe ndakubwiye ushushe ushushe, wihangane. Ndakureke. Na bado. Nzombo. Gusa ntuzondirire mu maso. Ndakuriye ibiki? Ahubwo wowe muzo izi ntebe nizo zoza muza muritana chéri, nizo zizokurongora. Zirazimana nyinshi ntuzi, je nzokureka. Nawe wowe wayibonye ya mbere, none uyibonye ndakubarira sigaje kwanza kuyomana. Mbona bamwe kwicira. Banza ureke ugiye kubona gushwana kwanza. Nashagukana. Umva ndakubwira, banza urindire kwanza Je kwishura nzobareka. message. Yangu urukurarira. Uriko urizwa n'iki? Nakugize iki? Uza gushika uvuga ngo bankubise, bangize nte? Mwene sanga izo mpuzu wazimeshe. Umutwe uri hejuru. Wabonye ndakubwira. Ahubwo bobo nakurya si n'umuhungu ikiyoberana. Kandi ikembe ndakubwira ushaka kumbwira iryo jambo je tuzoripfa. Bwaramutinganye ntuze no ku kazi barabizi. Eh. Kagama. Chéri, we urabona rero, chéri, we urabona we iyo haze nk'amasaha 2 ntakubonye cyane, numva mbabaye cyane ngo ndi mu byiyumviro byinshi. Byinshi. Eh, Urumva rero were ngene ndakubwire nyimburishira. Ira kwebyo. Banza undekure ndakubarire rego ubu uzahinduye imirisho. Ntizahindura imirisho gusa. Urumva wewe urana bosi narakoreye ibyo amaze. We nakubwiye none bosi niwe ariko gutera ubwoba. Umviriza, bosi nyeva ari bosi yasaze. Je ntuzosubire kumbwira ngo urankunda. Je naragize defi y'ibintu tumaze maze kukugurira. Nakuguriye pamperese, nguguriye amakotegisi amwe urambara ayandi urambara nyimba wayashyize. Urumva rero je ivyo bintu vy'ubupete ngira ndabivemo. None we niwe yanguriye uzi ko unkunda. Ndagukunda je rero nimba naragukunda kirya gihe, ubu ndabihevye. Ubu none ubihinduye gute? Ndabihinduye gute? Je nabihevye. Ninde yaguhinduye nk'uko? Umviriza, nta muntu yampinduye. W'ivyo bintu vyawe bishire je nyoko hariya, ntuzosubire kuzana umupete ngaha. Aha nyine urabihagaze. Umviriza, ntumve mu N'urukundo nawe ndagufitiye. Urukundo. N'agasiripurize nawe ndagufitiye. Urukundo genda urukunde za ngurube zanyu canke urujane mu gitoki uruteye. Wabyumvise? Yo. Wabyumvise? Numva jeshe n'indene nabihevye, ivy'inkundo ndabivuze kandi mva impande. Nkeka ibyo wabo rero. Umviriza, je sinaborewe, ntuzosubira kumbwira ngo je naborewe. Rero ninde yaguhinduye koko? Nta muntu yampinduye. Urona narakontoreye ko ibipamperesi maze kukugura ingene bingana. Je ivyo bintu vy'ubutinganyi ndahevye, ngira nk'ivyo. None aha nyene nibyo wari wambwiye, nibyo wagiye. Oya, bijya wevye. Utuntu n'ingene. Mviriza, je nitwo kuna n'iby'impungu ibihungu nyaguhunga gihumbi. Genda uhumire hariya iwanyu kana kuturanzanira ivy'impende ngaha. Je ivy'impende ubu ndabihevye byose kandi. Ubu nyene urukundo rurahera. Shenyoko bashira bijya. Abanyene urabihagarika. Bijya vyibagirwe. Je ntusubira kumara ngo je ngo chéri ngo nkinga. Umviriza, genda genda nyarusi turapaparika nk'impeta zivuga ngaha. Nyene. Pfu. Uraza ngaho wumva ngo mpete ngo mpete uzagupaparika nk'imbata yabuze umugabo. Je usubira kunzanira ivyo bintu ngaha. Mviriza, garuka garuka kwa. Karibu rero Kiri. Kuri murakoze. Amakuru y'imyaka yose. Ni meza. Sha wari warampevye. Ashana ubuzima. Gusa nyene nabonye umushitsi wawe. N'umugenzi wanje. Ya. Sa neza ntuka nyene. Ubwiza bw'Imana. Biraboneka sha. Yego sha. Amakuru y'iminsi rero. Turashima. Umushitsi nawe nawe gute? Nsanzwe turashima. Sinakubaza izina, ndaza kumubaza nyene kera. Cyangwa uwaza arivugira. Oya. Nyene faut qu'on présente quand même umushitsi. Sindamugora. Umugenzi wanje yitwa. Okay. Kagera kera. Cyane. Cane nishima. Nyene basigiye. Ya nyene birasanzwe sha, reka nuce wirya. Iby'abana. Iby'abana nyene biraboneka ko basumishe nawe urabibona. Agezweho. None? Cene isilamu biri gute wa mwana? Reka sha. Wengi uheruka ngana kubwira ko yuko turavugana ibintu byo kuzana umwana. Nta n'uwo ndabo. Twaramuzanye. Ko ndicuza sha. Kubera? Twaramuzanye aza ngaha kumbera ikigeragezo wa mukobwa wawe ndabigutuye. Umengo singisenga no gusenga umengo Imana ntani igihara ngo. Kubera? Uwo mwana kuva aje ngaha ni ikigeragezo kuri jewe. Umugabo ntakindaba. Namvugisha hewe sanga muri Aba sa ivyo wishizemo ahubwo niko yarahamikiye umwana. Wa mukobwa ndavuga ati witonde. Niko yarashaka umwana. Hewe baguma muri ma ibintu badatankorera. Sanga bariko barakina bamuzaniye ngo papa ngo yanzaniye ngo ashitse umwana ari hehe, ashitse umwana ari hehe, bimeze gute, yafunguye, yariye, yaryamye, hewe je nta n'ikintu na kimwe Aragukunda. Oya. Aravyizeye. Sinibaza ko yoba akinkunda. Ndamwizera. Ubu yitaye ku mwana wiwe, umwana ameze gute, Ahubwo nimufate umwana neza mwese kubera. mufata neza. Eh. Hewe aho bigeze ahubwo ndumva nahotse. Reka ahubwo mvuge ibyanze nishaka. Gusa nyene uhumure wihangane, sibyo? Nyene ikibazo je ndiko ndacikemurira he? Nkibaze ngo ndiko ndagusaba ubufasha. Gusa muce umufata nabi. Oya, si kumufata nabi, ahubwo nyene no kuraba nkabigenza neza kugira ngo urugo rwanje rugire amahoro. Sawa, gusa nyene urabe ufate ingingo nziza. Mbwira shanye, mbwira ibibazo. Hanyuma tano umugenzi wawe yituzira si ikindi. Ese umugabo wawe hariho kampani arongoye, ubona ko ata kazi dufise nyene, umanikiye mu naje numva vyanduhije. Ashaka uze kunsabira ako kazi nyene nka wewe wishikira, uze kudusabira wumve ko vyogenda neza. Kashaka kumbwira ibintu vy'akazi, kuranzanira ibintu vyariya, ibintu vyo mu makampani iwaje sinkinabiraba. Nakubwiye kutagihuza. Oya, wereka wone ko wishira intsinga mu mutwe. Sinsinga Shakira, sinsinga vraiment. Bitahure uvyumve yuko umugabo yahora agukunda, akaba ubizi neza kwitayeho, hama wabona uwundi muntu aje mu rugo iwawe, agatangura kubona impinduka kubera uwo muntu. Uribaza uribaza mwavyumvikanye? Twaravyumvikanye, ariko je ivyo bikagenda neza twavugana vraiment. Reka satani yigendera agira ico ahagazeho. Nanjye cyahagaze ko ntigeze kugikora mu nzira. Reka usanga ari umujinya nyine. Zaramuci rero wewe. Je mama ko cyatumye ndakuza ngaha kugira tuyage. Ndabizi, nta bindi, ndazi n'urukundo ugira umbwire rwawe. Urumva rero, je ivyo bintu vy'urukundo ubu nabivuye. Ivyo vy'ubutinganyi ubu we gumana ubwo butinganyi bwawe, je guhera uwo munsi nagira ndakubwiye ko nabihevye. None ubu nyene uribagiye n'ibyo wari warambwiye? Urazi ibyo twari twarasezeranye? Urumva wewe ivyo nakubwiye vyibagirwe, je ubu naguhimbije, nta bintu vy'ubutinganyi. Ivyo bikuye Genda he? urondere abandi bantu mutingana, hama ivyo mundeke. Sivyo bikwiye. Je ndibaza ibintu nkeka atari byo, ndibaza nkeka ndiko ndaruta canke aribyo ndiko Oya, ndiyumviye. umviriza we, bifate ko atari indoto, ari ivyo vy'ubutinganyi. Wampevye rero. Naguhevye. Kwe ndibaza ibintu biriko urambwira si byo kwete, ahubwo mbere nkeka ari nk'akantu woba ugira umpe nyene ka sevarane. Akantu ka sevarane kawe nyimba nakubwiye ko naguhevye nuko nyene, kandi ntusubire kuvugana n'ivyo bintu vy'uburofa ngo vy'ubutinganyi, je nabihevye, wavyumvise? Oya, mbwiye namba nakabizo Umviriza. kugira umpe, genda ukampaye. Oya, akabwiza ndakaguha aho kurazana iyo mibanga bango menga ni yinka ngaho ngo jewe ngo ndagusome. Je nakubwiye ko naguhevye. Nimba naguhevye ntusubire kundenza ukwawe. Uri sérieux? Ndi sérieux. Ye? Ndi sérieux. Kandi ndazi nta kofu ushirako. Wewe gumanye ubwo butinganyi bwawe, genda mutingane n'abandi. Je ivyo bintu nabonye ko atari byo, ngira mitemwo kuri. None kandi ibyo nawe nabibonye yuko umengo wewe hari ibintu bimwe bimwe ndakubwira ntiwembe. None n'abantu baguhenze nibiki? Je nta bantu bampenze. We nyimba nakubwiye naguhevye, naguhevye. Ivyo vy'ubutinganyi ntusubire kubimbarira, je nta muntu yampenze kuko Wibutse n'ibyo wasezeranye umbwira ko tuzobana mu marushwa no mu magorwa, aho nzoba ndi nawe ariho uzoba uri, mpfuye nawe uzoba upfuye. We bijya vyibagira. Eh? Bijya vyibagira. Shaka kuko niko meze. Siko meza, ahubwo we vyumva uko nyene, ivyo nyene nakubwiye ko ari uko. Ntagiye kweri mugasi ndavyemba nere cyangwa usobanure nere webwe wavyiyumviriye gute ko nzi ko twibereye mu rukundo rumeze neza, ata kintu na kimwe twari tubuze, vyose rwari urukundo rutagase gusumba iz'abandi zose. None ugomba ndabikumvishe gute? Ndagukubita? We rero vyumve, je nta bihe vy'ivyo vy'ubutinganyi, kandi nabivuze ndi sérieux. Niyo mpamvu nase kuguma hajya mu rupangu kwa bose, nemeye ko tuzi ntuzosubire uzonyibagirwe ko twigeze no kumenyana. Oya, je muga ndibaza kweri, oya, je sinovyemera n'urukundo. Kandi ndagucurika uwo mutwe. Va numviriza, subira. Navyo abantu babigize sérieux. Je nakubariye, subira urwo rubuye umenga mwumva rwose ndakubura bamuhemba. Uko nyene kepfo ona ngeno ngitse. Kendasha. Kashaka yera kufyina urugo je rwarangoye kugira ndarushikemo kugira ubone nicaye ngaha narahangayitse sha, amasengesho nayo nayakoze ntubone. Hama rero ivyo bintu vy'akazi vyanyu ni ukuri ndagusavye, ntibaze ngo ndabikwankiye, urabizi yuko sindakwanga, mugabo uraraba ntubincishe ko kweri, ntubincishe ko nyene sigaye numva atari nuko simbashaka nyene no kumva ibintu vyiwe mpaka nyene numvise yuko mu rugo kwanje hari amahoro. Uragenda arashobora kuguha ku kazi k'abakozi, numvise nuko umengana n'abakeneye, byaranciye mu matwi gusa, ntacyo ndabiziho kirekire. Rero sindaguciye intege, akazi uzokaronka, mugabo bitanciyeko ibyo bintu sinkeneye no kuvyumva mu matwi wanje. Nzogende rero mubivuganire. Ndagukorera udusubira ku kazi, nuko turinze tukwitura nuko twari tubona yuko hari ico wodufasha. Rero dusubira ku kazi kubera uburyo wawugize neza. Hewe abakobwa mwarampawe ahantu mva n'ubwoba, sinzi yuko nangamutaka. Oya, gusa azokabaha muragenda mukumwisabira. Asubira tuvugire basi. Oya, ntabyo kubavugira. Nabwiye ko ntashobora kwinjira mu kazi kiwe. Kazi kiwe nta kiwiwe, nanje iby'iwanje n'iby'iwanje. Rero sinshobora kuja kubasabira akazi. Muragenda mukisabire, hama azokabaha, atakabahaye nako ntibize bimveko. Nzana mugenzi wawe akashesera, ndakubwira burya umugenzi ubonekera hamwe. Nakora nzi ndakwitura nuko nabona ko hari ico wamfasha. Biza wuze kugerageza umutubwirire, tuzogaruka uduhe ponse. Abona aho akazi kubura n'akagoye murya muntu atinyitse nka kurya gusa yo kubera mu bana vyokunda akamutwibwirira. Nyine nzoraba nyene ko ubugenzi nzobikora. Yego, ndakwemera n'ubundi we ndakwizera. Nzogerageza, sindabankiye, mugabo nyene urumva ko bizongora. Tubaye turashima n'ukuri kandi urakoze. Nico nakora kandi ndakora. Mama, jewe papa rero na mama, ikintu nabakoraniye ko rero ngaha si ikindi. Ica mbere kubera nagira ndabasaba imbabazi kiye ku bintu mwari mumaze iminsi mwumva, ibintu byari maze iminsi nyene nitwara. Je naritwaye nabi kubera imbere yawe, imbere ya mama. Mama yaramvugira nawe ukankarira. Gusa rero kiye kubera aho ngeze ubu, ibyo bintu kweri mu bisanzwe birantera n'isoni kuvuga. Gusa jewe ibintu mwari mumaze iminsi mwumva nyene hirya no hino bavuga ibijanye na jewe, ibintu bari mumaze iminsi bumva nyene ngo vy'ubutinganyi, jewe nagira ndababwire kubera yuko vyari vyo ntibabeshe. Gusa muga je aho ngeze ubu uye ibana vyari bigeze kure, sinabona ingene nobivamwo kweri mw'iyi minsi. Gusa bazuye ko bagutoye kw'isengero mu diyakoni, kandi ndi nk'umwana w'iwawe, sinoguma mu bintu nk'ibyo we n'abantu babyumvise urumva yuko biba bigayitse mu muryango. Mu rusengere kubera jewe aho ngeze ibana naramaze gufatwa mpiri. Je ubu wese numva yuko noshobora kubivamo. Je ikintu nshaka rero ni ico nyene, nico nshaka kubabwira ko je ndiko ndaraba n'uwo twari kumwe, uwo twari dukundanye nyene turi mu byo nyene vy'ubutinganyi, ndabona ko yatanguye kubivyikuramwo, yabihevye. Gusa je ico nshaka nyene ni ukunsengera nawe ndabe ko nobivamo. Gusa muga jewe vyaramaze kumfata kandi bigeze kure. Mara moja yamurishiwe kabisa ya mapfungo wari umazemwo iminsi, uyu uramuja aragarutse ku murongo pe. Yego. Ramuja. Sawa. Wavyumviriye gute? Je nyene n'ibintu naje naravye kweri mu rugo, ndavuga ati ibintu kweri biragayishe. Ariko Ramuja, wari ugishubije umutwe. Urazi iminsi umuvyeyi wawe amaze arara ubusa Mama nyene agusengera? Mama yankunda kandi ndabizi. Ariko Imana ko ya nyako wawe kweri nziza gose. Ramuji, tuzogusengera kandi bizogenda neza. Ramuji, Sawa. tuzogusengera kandi bizogenda neza. Ariko kabisa wumve wisanzuye mu gikorwa c'Imana, kandi bijya byose vyari bikuboshe urabe ingene uvyikuramo. Hanyuma Ramuji, Sawa. pfukama tukuramye ibiganza, Imana uzuhinduke. ikwishyure ibikorwa vyawe ugiye gutangura, hama bize bigende neza. Mama Ramuji, dusengere uwo mwana. Yego, tumusengere, Imana irakoze. Mwami Yesu, Yego, ibisimbiza. Mana uri mu ijuru, gira neza Ramuji. Yego, ibisimbiza. Yesu Kristo, turakwereka umwana wacu, zidayimoni zari zaramuboshe. Oh haleluya, nabohoke mu izina rya Yesu, maze umwana Mwami Yego. yumva ugutabarwa. Haleluya, niwururuke Mwami uje muri Ramuji, dayimoni zari zaramuboshe zimuvemwo. Haleluya, Yesu Kristo, turagushimira kuba cyiza ukoze Yesu. Mu izina rya Yesu. Wikorera maze Ramuzi Mwami aza gukorera azawo muvugabutumwa. Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo tubisabye, amen. Amen. Haleluya. Umerewe gute mama? Umerewe gute? Mama, ndamuhamagara tuje kwa muganga. Kubera iki? Oya, reka ndaza kurwara nzara neza. Oya mama, ntubona yuko wurembye? Oya, ntacyumva. Yo, kandi urashushe. Haveze n'agatambaro. Shira ku tuzi dukanye. Amara moja asicaye ku gatebe, hanyuma tuganire gatoya. Mbehoho Sa? Akazi hariya uracakora? Cyakazi ndakora kweri, ni fresh. Hama umukoresha yemeze neza? Ciwe mu boss nyene turumvikana nyene nkuko vyari biri ukwa mbere hose, twarumvikana, ubu turumvikana. Hama usubire mu makorale, usubire kuririmbira Imana. Asha, je nta na kimwe. Eba, Rero ubu nzoza repetition ndaririmba zikore neza. irya kabiri. Kabisa, we ndazi ko kuririmba ubizi. Urabizi. Usubire mu gikorwa c'Imana. Ubu ahubwo nzoca niga Jewe no aho ngiye kuvuza kuvuga igitari. aho ngiye Ubwo kuvuga sinzi ubutumwa. n'igituma vyari vyatumye uvayo. Sinzi n'igituma. Oya, ni shetani nyene yari yaramfashe nyene, mpiri irandwiza nyene, irasubira yanze inzu y'indege Aje mweza. ubu rero uragira nte, uyitaramure ikuveko? Oya, ubu uyo je urabona ubu ngiye gukiza. Amara muji, ndaziwe ko akamoto urakazi. Ubu tugiye mu gikorwa c'Imana, mu kuja kuri volant nk'umwana w'iwanje, tugende tuvuge ubutumwa. Aho umuryango wacu ni umuryango kweri wamenye Imana. Bisaba rero nawe kabisa urehe kudutesha urubwa, kandi nizere kweri ko ukijijwe, ko agakiza kagushikira. Je urabona papa, rero je kweri akamoto ndakazi ebana, nduze hajya kwisengera nzoduga nyine ni costume nakubiseko ni karuvati, hamwe avuga ati ubu ni umwana w'umukozi w'Imana. Kandi rero ubu iyo saa 11 mama, saa 11, misi yose saa 11 nzuka mu masengesho. Je ndabe ko ibintu vyomvamwo bigaheba bigahera, erega vyarantwaye. Nanjye nzogerageza ndakuvyure kweri hakiri kare. Kandi rero mugume munsengera je, kubera n'ubu ntibirahera. Yego kweri. Oya, bizoguhera. N'ubu mbonye nk'umuhungu nyene ndumva nyene akantu nyene kaguma kankwega. Agatima kaguma. Bizoguheramo, nta ngorane. Yego, bizoguheramo kweri. Cyane, ndarindiriye ico Imana izoko. Mugira bikoze.